Ici, plein d'un autre âge et de ses destinées, je voyais se hâter le déclin des années, semblable, en ma pensée, au pauvre pèlerin qui, faute d'un peu d'eau, tombe et meurt en chemin. Le monde allait finir, faute d'une parole, et de mes humbles chants je lui portais le bol. Insensé que j'étais, un homme peut mourir. Le cèdre que les monts vus naître et grandir tombe, et sous ses débris branle au loin la terre. Le temple révéré qui, sous son toit de pierre, tient captive ici-bas l'immensité d'un Dieu, augurer d'un faible enfant dévoré par le feu, s'efface, et par les vents sa cendre dispersée reporte vers le ciel l'éternelle pensée. Vésuve qui bouillonne en ses flancs tourmentés, dans les plis de sa lave étouffe des cités. Le sol tremble, et soudain dans une nuit béante, s'ouvre pour tout un peuple une tombe vivante. Tout cela peut mourir, mais à l'humanité, Dieu fit les jours plus longs, et lui seul a compté. Nul à l'humanité ne marquera son heure, rien n'y peut. Elle va, que sa voix chante ou pleure. Elle va, dans les pleurs ou les chants tour à tour. Elle accomplit sans fin l'œuvre de chaque jour, tantôt comme un coursier qui fléchit sous son maître, qui se plaint que le but est trop lent paraître, et dont le pas plus sourd retentit faiblement. Quand son pied dans le sable entre profondément, elle avance avec peine, et sa marche est pesante. Tantôt elle s'élance, et de sa bouche ardente, elle sème, en courant, sur les mortels sillons, des mots qui y vont germer en sanglantes moissons. Mais ce ne sont pas là des signes d'agonie. C'est que dans ces douleurs saintement rajeunies, elle va rattacher, d'un bras ferme et puissant, une palme nouvelle à son front renaissant. J'en jure par le Christ, sa parole féconde, comme une aile de feu couvrit un jour le monde, et d'un autre néant, à l'appel de sa voix, l'humanité sortit une seconde fois.